پیش از آن که جهان سامان را قهرمان نامید، این زن او را پسرم می گفت. او مادر است، او طبیب است و او مربی اولین قهرمان است. همه چیز از کودکی آغاز می شود و هر کس در کودک چیزهای خاصی را می بیند. اما دید زن مادر فرق کننده است، زیرا مادر همیشه پیشتر می بیند، پیشتر احساس می کند و پیشتر باور می کند. سامان جان اям майдаки фарқияти калон дошт аз назар ба дигар бачаҳо. аз ҳама барвақт рагардон шид, 8 моҳа буд ки рагардон шуд. баъд фақат дар назарам метофт ки ай ҳама писари бақувват мешаваду гӯштин гир мешаваду. вай як кӯдаке буд ки ҳамин сари вақт ай мактаб омада дарсаша тайёр карда ба варзишам ҳавас дошт. вақте ки майда буд дарс мехондам, модарам вая нигаҳ мекард, баъд мегуфт ки ин паҳлавон мешавад, ин паҳлавони оянда, ин чемпиони ҷаҳон мешавад. دختری که دوستی خانواده است و در خردسالیش سامان را معاینه می کرد نیز زن مادر بود و او نیز همان زمان در وجود این کودک چیزهای فرق کننده ای را دیده بود. از майдаҳакиш аз навзодиш маълум буд ки як кӯдаки паҳлавонҷӯса буд сомон ва чӣ мегӯям акун аз ваи тиб ҳушёрӣ зиракие ки дар кӯдакҳо дида мешавад, ин сомонба бисёртар дида мешуд ва вақте ки манамин рефлекс мегӯям, рефлекси қапанда, вақте ки дастата дароз мекунӣ, бояд кӯдак дасташ ба дасташ расад, даста қапад. ҳамин вақтба дасти мана фикр кардаги будам ки вай сахттар ҷиқид нисбати дига навзодоне ки ман назорат мебурдам ва чӣ хеле ки гуфтам, аллакай ҷуссааш паҳлавонона буд. سالها در این دالانها او درد دیگران را میشنید، اما در دل تنها یک تپیش بود و آن هم پسرش در میدان چه کرد. او در کار طبیب و در خانه مادری سختگیر بود و همین سختگیری ها شاید به سامان صبر، انتظام و احترام را آموزانید، زیرا مادر نه تنها جسم را بلکه روح را نیز تربیه می کند. ман модари сахтгир будам. ман мехостам ки писаракам ҳам дарсаша хонад, ҳам мактабаша бо баҳои аъло хона, ҳам машқша кунаду ҳамаш нақша қатъӣ буда. ман фикр мекунам ки дар тамоми оила модар нақши бузург дорад, зеро ки тарбияи фарзанд бисёр ба модар вобастагӣ калонам дорад. ҳақиқат зеро ки мо падаро мо ҳар рӯз ки дар кор, ҳар рӯз маслан фақат бегоҳ метавонем омодан ё ки рӯзҳои истироҳат агар қадри фарзандонмон бошем, ин дигар дар ҷавонӣ, дар ёшӣ, дар кӯдакӣ модар аст. ҳамин тамоми ҳамин ман фикри ман ҳамин аст ки худи худшиносию худогоҳӣ аз ҳамамӣ сар мешавад, аз тарбияи модар мешавад. зеро ки фарзанд вақте ки ифтихоре ки вақте ки дорад, ифтихор аз миллат мекунад, аз ватан, аз давлат мекунад, ин ҳамин як чи синоми асосии ин ҳам модар аст ва ҳамон тарбияи модар асту ҳамон меҳру муҳаббат аст ки вай ба ҳаминам тарбия гирифта маслан ба ҳамин рӯзҳое мерасаду боз муаррифгари миллат мешаваду миллата дар ҷаҳон муаррифӣ мекунаду ҳамвақт фахр мекунад ки вай ҳамин миллат аст. дар ҳақиқат ҳам солҳои гузашта нишон дод ки сомонҷони мо ба муваффақиятҳои баланд ноил гардиданд. ин ҳама ман фикр мекунам ки заҳматҳои шабонарӯзии модараш ҷамилахон мебошад ки ҳамчун модар тарбияи дурустро ба роҳ мондан, ҳам оиди таҳсил кардан ва дар
машғулиятҳои варзишӣ иштирок намудан ҳиссаи худашонро гузоштанд. قهرمانی به مشکلی به دست نمی آید. افتادن و خیستن ها دارد. و لحظه هایی که همه چیز تاریک می نمود، مادر یک چراغ بود و فرزند را دلبرداری می کرد. قهرمان در میدان می افتد و مادر در قلبش، اما هر دو از نو بر می خیزند. چی مسابقه که میرفت، چی در داخل چی از بیرون از داخل کشور بود، من چقدر نگرانی میکردم، چقدر زیق میشدم که پسرکم چخه میشود، مسابقه چخه میگذرد. بعد اگر در مسابقه اگر برد نمیکرد، ما با طریق تلفن زنگ زده دلش را میبرداشتیم که زیق نشو، همش نغز می شود. وقتی که گوشتی میگیرد یگان مثلا حالت های می شود. این ورزش است. ما چند حالت هم بود که پا دستش چی میکند، میبیند که کمتر لط خورده است، بسیار سخت نگرانی می شود. حقیقت که بچه میتشد، بچه هم خیلی شد گفته چی میکند، سخت نگرانی می شود وقتی که میفهمد. بعد با حالتی می شود که اگر که مثلا موفق نشود، در همه حالت حتما می نویسه با بچه‌ش و زنگ نمیزنه، در حالت می نویسه که من خیلی چیزی نشده باشم، همش شلو در پیش است، من باوری دارم. همین خیلی بسیار یک نصیحت‌های چیشم میکند توی مادرش سامانه. با زنگ میزنن، خطی صحبت میکنن، مثلا هر روز قریب که سامان کب میزنه مادرش، خطی خواهرش برادرش، خطی هم اصلا اول مادرش زنگ میزنن. مادر در مقابل فرزند دل نازک و احساسات عمیق دارد. مادر سامان هم تماشای رقابت‌های پسرش را به همین خاطر مستقیما تماشا نمی کرد و اول شده خبر را از دیگران می شنید. بسیار رقابت‌های سامانجانро من тамошо карда наметавонистам. 100 карат занг мезанам, ба хоҳарам занг мезанам, падарам ба занг мезанам, шавҳарам ба занг мезанам, комрон ба Лола ба занг мезанам. Чӣ шуд Сомонҷон, чӣ шуд, ба чӣ шуд. баъд кор карданам мушкил мешавад манбада ки писаракам озӣ чӣ мешавад. рақоботро тамошо кардан наметавонад. мушкиле барои тамошо кардан бисёр ман агар дар кор бошам, қариб дар ҳар як 20 дақиқа занг мезанад. чӣ шуд гуфта хеле чӣ мекунад, мепурсад ки писараш масалан чӣ хел рақобат кард. و نهایتاً آن روز فرا رسید. بلندترین قله‌ای که یک ورزشگر فتح می‌کند، بازی‌های المپی، روزی حل کننده، روزی تاریخی. شب ما خستم که دیدم دو کرده استودند شب ساعت 2-3 شب که من چی کردم که با نسبتی که مثلا فرزندش پگاه گوشتی میگرفت از ساعت 2 تا پگاه و فیلم خیلی حالت بود که دو میکردم که سازواری بردباری شود. روزی که پگاش بازی‌های المپی سر میشد، من فقط 6 دفعه دوی چی میکردم که پسرکم با یک کلاه بلند بروید، با مدال برگردد، پرچم بردار شود، پرچم برداری ملت تاجیک شود. لحظه ای که داور دستی او را بالا برد، نه تنها یک ورزشگر پیروز شد، دعاهای شبانه روزی و سالهای صبر مادر هم پیروزی آور گردید. بعد 5 یا 6 دقیقه انجام همین المپیادا سامان اولا مادرش زنگ زد. بعد بسیار یک من در خاطرم دارم، خیلی مادر است،
خیلی اساسه گریه میکردم، تبریک میکرد فرزندش. بعد از بسیارم خوشبخت بود، خرسند بود که مثلا فرزند وی تونست که ملت معرفی کند. вақте ки баъди бозиҳои олимпӣ ба ман занг зад, ашки шодӣ буд. гап заданам сос гап задан натонистам. табрик кардам писаракма, фахр кардам ки бачам парчамбардори миллати тоҷик шуд, парчамро дар байни иққат ҷаҳон, дар байни ҷаҳон бардошт. ин як ифтихори миллат аст. معرفگر ملت برای ملت افتخار، اما برای این زن او همان کودک دیروزه است که در آغوشش پروریده است. ҳоло ман ҳамчун модар ба сину соли писаракам нигаҳ накарда хиёл мекунам ки тифлаки майда ҳаст. фақат бо вай мехоҳам меҳрубона гап занам, меҳрубон бошам. ҳолиам ҳамон дилам месӯзад ба ваю. ба ҳама нигаҳ накарда ки вай ҳамсар дораду писаракаш писарча дорад. дуюм аз ҳоли зиндагиаш маслан ҳозир Сомонҷон фарзанддор шуд. қариби ҳар рӯз дар тамос аст хати ҳамона бирашан. бо як хирсандии калони оила шуд ки маслан фарзанди аввали оила аст. ва бисёрам хушбахтам. قهرمانان می توانند مدال بگیرند و این تنها پیروزی آنها نیست. این پیروزی محبت و دعاهای مادر نیز می باشد. медало бисёр ҳастанд. оне ки ин медало ҳамаш дар калан наместад. ҳамин медали пешвои миллат додагӣ дар ордени шараф дар ёдам ҳасту ҳамин медале ки дар олимпиада ҷои сеюмро сазовор шуд. ягон вақт пушаймон нашудам. фақат фахр мекардам ки писаракам бозиҳои олимпӣ иштирок мекунад. аз ҳама хотирмонтарин ин дар вақте ки бозии олимпиада буд. хиёл мекунам ки тамоми ҷаҳон, тамоми тоҷикистон мунтазири гӯштини ҳамин Сомонҷон буд ки Сомонҷон бурд мекунаду бо як парчамбардори миллат шуда бармегардад ба Тоҷикистон. صدها کودک آرزو دارند که قهرمان شوند، اما برای هر آرزو یک مادر باید آماده باشد. آماده به صبر، آماده به فداکاری، آماده به محبت بیچون و چرا. من ҳамин дарахтам Сомонҷон бо дастони худаш баъди бозиҳои олимпӣ оварда шинон. ҳамин дарахтора мана зардолура, мана ин дарахта баъди бозиҳои олимпӣ дар рӯзи садда оварда шинон Сомонҷон. ҳамин душанбе ба буд овард шинон. мана ин мошинам тӯҳфаи ҷаноби олӣ пешвои миллат баъди бозиҳои олимпӣ мебошад ки ин тӯҳфаи Сомонҷон аст аз номи ҷаноби олӣ. امروز در روز مادران ما سر تعظیم فرود می آریم به همه مادران، به خصوص مادرانی که قهرمان تربیه می کنند، چون که پسی هر مدال یک مادر می ایستد. از فرصت مناسب استفاده برده می خواهم در سیمای مادر سامانجان جمیله خان تمام مادران دنیا رو، تمام مادران جمهوری تاجیکستانی خودمان رو، تمام مادران کارمندان طب رو با فرارسی عید زنها، روز زنها تبریک و تهنیت گفته خواهان آنم که همه خوشبختی های دنیا نصیب زنهای ما باشد. بگذار اشکی که از چشمشان میریزد همه وقت اشک شادی باشد. خب روز 8 مارت که روز مادران است، من تمام مادران به این روز
ҳаштум ба ин рӯзи модарони тоҷикистон табрик гуфтанем. худо кунад ҳама вақт хушбахт бошанд, тансиҳат саодатманд бошанд, ҳеҷ вақт дарди фарзандонро набинанд ва ҳамин хеле ки имрӯза ватани обод озоди мо рушд мекунад, ки масалан агар мо бинем ба ин масъала асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ки ин рӯза эълон кард барои модарон, як рӯзе аст ки ҳамаи мо масалан модар доштем, модар дорем ва манам ҳама вақт мегӯям ки агар касе аз ман пурсон кунад ки ҳамин одами бадавлат кист, одами бой кист, ман доим мегӯям ки шахсе ки модар дорад. ҳама модарони тоҷикистони азизамро ба рӯзи модарон табрик гуфта таманнӯ дорам ки мисли ман фарзандонашон парчамбардори миллат шавану набирадор шавану ба як қуллаи баланд бироянд фарзандонашон.